ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan, ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, kalinis-linisan a pusu nang Maria, patulunan ming Apostol Santiago. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi, king balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ning kalinis-linisan, talakad ko pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi at ampat ing pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus. Apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti, kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak at king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, king Anak at king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, king Anak at king Espiritu Santo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a abak pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatamung panalangin ding makatuking kapasalamatan at kayadwanan, kambe ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine Apemuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ernesto Bolos Manlutak, Medina and Polintan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Ning Faharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalanlan, Benedicto, Arsenia Hinco, Maria Arsenio, Veronica Cruz, Noli Lagman, Harold Lagman and family, Melvin Lagman and family, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Erica Zammer David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Agna Guanlao and family, Komi and family, Flores family. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and AJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa and Jeline Mariano, Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Pitches Ocampo, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Visda, Bong and Jasmine Mineves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Tita Gozum, Crisanto Santos, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Sason, Yuji and Mary Chris Sason, Allen and Annette Mangalanlan. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gozum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echaque, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Chica Reon, Stephen Martin Cunana Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Cecil Manlutak, Lucia Flores, Rogelio Cunanan, Marieta Zairil, Wela, John John, Raquel, Joel, Edna, Reyel Roman, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Lisa Mariano, Lita Manarang, Celia Borlongan, Milagros Lacson, Milagros David. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Ulia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Angelina, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Taya, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Roberto Huang, Kenching, Lorenza, Monica Villarama, Arnel Kasupanan, Colombina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo, Calma Sr., Rafi, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Job Karel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervinda Lugdugan, Sita, Tess David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafael, Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Jesus Soriano, Cesar, Dionisio, Emilio, Cornelia, Zenon, Nick, Arcilia, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Mariano, Marcelina Turla, Salome Turla, Carlos Roque Sr., Teresita Dizon, Rosalia Palacio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Ramon, Tikang, Irene, Cecilio, Emerenciana, Salvador, Reynaldo, Torres, Jose Flores, Ronnie, Rey, Luz, Reino, Mariano Turla, Felix, Virginia, Cuenco, Aurea and Nestor Chomico, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto David, Roberto, Tito, Lourdes, Bernardo David, Heidi Robinson, Aiden Gonzalez, Grayson Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Agapito Sr., Serrano Sr. and Jr., Joel Guanlao, Pasencia Serrano, Natividad Serrano, Jomer Serrano, Chito Serrano, Elizabeth Pineda, Milagros Cortez, Josefina Ricafort, Fortunata Malig, Alejandra Calma, Alejandra Canasa, Concha Gilas, Teresita Evangelista, Gertrudes Esteban, Maria Corazon Flores, Corazon de los Reyes, Virginia Garcia, Herminia Manlutak, Lourdes Songco, Marina de la Cruz, Segundina Bituin, Milagros Valencia, Veronica Lopez, Amelia Velasco, Eloisa Velasco, Dolores Molano, Feliciano Ocampo, Flora Ocampo, Victoriano Malig Sr. and Jr., at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Nung e ko manaliwa ugali, ngana ning Ginu, at maging mapakumbaba kong kalupa ring anak a malati, kapilan man e ko miyabe king pagarian na ning Dios. Ing tapat a kapakumbaban, manatili yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Magrasyang morning pu kekayu ngan. Magrasyang morning mu naman pu, Among. Martis ting 19 a Domingo ning karaniwan a panaun, at antimurin, kaduang aldo ning kekatang Misa Triduo para king Birhen Maria. Ngeni, ban maging tamung karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala reng kekatamung kasalanan. Ikang mibibili kareng amanu king asbuk ding kekang tutuburan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru ing nung e ke maging kalupa da ding anak, e ke miyabe king pagarian na ning Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe kareng mangalati ban e la malili, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta naman sanang manatili king tapat a kapakumbaban, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamiisip at pamikakatawan. King kapamilatan ning panalangin ning Nuan a Virgen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginu ngana, Anak ning tau, pakiramdaman mu ing sasabian ku keka. E ka sa magalsang kalupa ra, ibuklat me ing asbuk mu at kanan mu ing ibie ku keka. Ikit ke ing metung a gamat a makagong kanaku, at tatalnan ne ing metung a makalulun a kasulatan. Leko ne pangalulun ning gamat ing kasulatan, at ikit ku ing anting makasulat misusumangid, makasulat ing tangis ning kalungkutan, tagulele, at sengsing. Ngana ning Dios, Anak ning tau, kanan mu iting makalulun a kasulatan, kaybat mako na ka at magsalita na karing memalen ning Israel. Inya biklat ke ing asbuk ku at sinubu ne kanaku ing makalulun a kasulatan ban kanan ke. Ngana, Anak ning tau, kanan me iting kasulatan a babie ku keka, magpakabsi ka kaniti. Pengan ke kasing yumu na ning pulut panilan. Kaybat ngana ning Dios, Anak ning tau, munta ka karing memalen ning Israel, at sabian mu kareti ing nanumang yuyutus kung sasabian mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, impung pakibat tamu, kayumu rang pilasan ding kekang amanu. Ulitan taya pu. Kayumu rang pilasan ding kekang amanu. Migit kung pitutulan ing tupad karing kekang kautusan, kesa king tumipun dakal a pibandian. Ing tula ku ila ring kekang kautusan, ilang kaku babie kausukan. Pakibat pu. Kayumu rang pilasan ding kekang amanu. Ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Kayumu rang pilasan ding kekang amanu, king pulut panilan maigit la king yumu. Pakibat pu. Kayumu rang pilasan ding kekang amanu. Ding kekang tuntunan, ilang bandi kung alang kapupusan, ilang kabud makaligaya kanaku, anti kung susunga, uling sabik ku lang pagnasan ding kekang kautusan. Pakibat pu. Kayumu rang pilasan ding kekang amanu. Nuan ka, o Ibpa, Ginu ning banua't labuad, papakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Lepitan de ring alagad i Jesus at kitang da keya, "Ninu ing pekamarangal dili king kayarian na ning banua?" Inaus neng Jesus ing metung a anak a malati at pepatalakaran ne arapan da at ngana, "Tandanan yu ini, nung e kayu magbayu ugali at maging kalupa da reng anak, kapilan man e kayu milub king kayarian na ning banua. Ing pekamarangal dili king kayarian na ning Dios, ya pin itang biasang magpakumbaba at maging kalupa ning anak a iti. At ing ninumang tanggap matula king anti kaniting anak, alang-alang kanaku, aku ing keyang tatanggapan. Pangilagan yung e ye lilibakan ing metung karing mangalating deti. Sasabian ku kekayu, ding anghel da karin banua atilu kapilan man king arapan ning Ibpa ku. King pamalak yu, nanu mo ing daptan na ning metung a taung ating dinalan a tupa, at saka ya melili ing metung karela? Lakwan no ring 99 a manyibsiban king libis ning bunduk. Mako yang manintun king tupang melili. Potang atupan na ne, sabian ku kekayu, maygit itang tula na kanitang metung a tupa, kesa king tula na karing 99 a e melili. Makanyan mu naman kabud ing kaburian na ning Ibpa yung atsu banua, king ing metung man karing mangalating deti, e ya sa malili." Kaluguran kung kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, magrasyang morning kekayu ngan. Kumusta ko pu? Ot pangalungkut yu pu itsura? Kumusta ko pu? Ayan, mayap mu naman pu't masalese. Uling every gising is a blessing. E tayu pu kakalingwan ita. Ne, maulaga ita, lalu na potang atin tang pagdalanan king bie. Ne, ita mu migigising tamu itang abak, mayap at masalese, patune ne iti na agyang pakananu, blessed tamu pa murin. Amen? O, palakpakan tayu pu ing Ginu na mayap at malugud parati kekatamu. O, sige na pin, atin lang paninayan a greetings, ne pu. Sige, nung ing kasiping yu ngeni babai, paki-greet yu neng magrasyang morning, malago. At nung lalaki, magrasyang morning, masanting. Sige pu. O, len yu na, tiniman la anggang bagya mu, ne pu. Martis pu ning 19 a Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin, atsu tana pu king kadua nang aldo ning kekatang Misa Triduum, ne pu, para king Nuan a Virgen Maria, ing maligayang pangadala na karin king banua, kaladua't katawan. O ing ausan tamu pu king English, The Assumption of Mary. Ne pu. Ngening aldong iti, king Ebanghelyo at king Birhen Maria, nanu pu ing malyari tamung bakalan? Minsan ku na pung akuwentu kekayu na aku, taga Magalang ku pu, ne? At karin pu, metung kami pung compound. Atsu pu karin itang kapatad nang tatang ku. At ita pung dara ku, na kapatad nang tatang ku, metung kareng akailigan na, e pin ing mahilig yang magpatugtug. Karaoke la pa pu kanita. Ne, nenakit na ko pu siguru karetang karaoke-ng, ne pu, anung nukarin potang kai, reng tape kakanyanan mu pa king ballpen, potang kai, ne pu. Ating metung pu kareng paborito nang singer, ya pin i Whitney, nanung Tyson. Parti yata itang balu yu ketang balu ku. Ninu pu? Whitney Houston. Ne pu, at metung pu kareng sikat a kanta nang Whitney Houston na parati ku pung daramdaman uling kasi pin milang bale, at siya pu pagtua na at magpatundu ya, patigtig na no reta. Ya pin pu itang kantang The Greatest Love of All. Ne pu. E ke pu ikanta, basan ke mu, ne pu, pota abak pang maranun. Ne pu. Nanu ya, nanu nga, "I believe the children are our future." Ngana, ne pu. "Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride and make it easier. Let the children's laughter," nanu ya pu, "remind us of how we used to be." Ita pu, neng kasanting ita, "Let the children's laughter remind us how we used to be." Paganaka kanu kekatamu, na ing timan o ali da reng anak, dapat makanita ya ing kekatamung pamibie-bie. Ngeni, bakit ke pu abanggit ini? Nanung connect pu king kekatang pamigunam, Among? Nung ding pekapakiramdaman taya pu ing ebanghelyu tamu ngeni, ibat kang San Mateo. Ing kitang de Jesus reting alagad na, isanu ing pekamarangal dili. At ing Ginu, ninu ing tiru na, o ninung pelapitan na keya? Ing metung a anak a malati. Nanu waring atin king metung a anak a malati? E nung tutusin, ing metung a anak a malati, maina ya, weak ya, dependent ya. Ba nung atin kaniti, bakit poproklaman na ning Ginu ban miras ka karin king banua, kailangan atin kang ugaling anak. Ne pu, nanu waring atin kareng anak? Yan pu ing pisabian tamu. Na panwalan ku pu, atin mu namang ugali ning Birhen Maria. Ne pu, king kapagmasusyan tamu ngening kaduang aldo, ne pu, ning solemnidad na ning kekatang kapagmasusyan king pangadalan a banua ning Birhen Maria. Paralas pu sasabian tamung wisdom of the old. Ne pu, tutu naman ita, dakal tamu pu abalu kareng makatua kekatamu. Tutu o ali? Tutu. Pauli da reng karanasan da, dakal tamu ababalu karela. Pero, e ta rin pu akaila, na agyang kareng anak, dakal tamu rin abalu. Tutu o ali? Tutu. Kaya e na makapagtaka ngeni king kekatang ebanghelyu, yan mu naman ing matibid nang sasabian, na ban kanita miras tamu karin king banua, ban makatuki tamu king kaburian na ning Apung Ginu, atin tamung ugaling anak. Take note ne pu, e ya isip anak, nune ugaling anak. Aliwa la pu kasi retang aduang reta, childlike and childish. Ne pu, ing buri nang Ginu, childlike qualities ing atin tamu. Maralas pu, daramdaman ye ing hashtag tamu, pagtauli na. Pero ngeni yuna ke pu ing hashtag tamu. Nanu la reting ugaling anak na buri ku lawan tamu, na paganakan na kekatamu ning Ginu, na kabang tutua tamu, minsan ita ing akakalingwan tamu. Ne pu, na ing hashtag tamu, simple ya mu pu. Be hot. Nanu ya pu? Aliwa pu itang isipan tamu ne pu, aliwa itang mapali o nanu man. Be hot, acronym ya ini. Nanu ya pu ing spelling na ning hot? H O T. Mekad, potang atin tamung ugaling makanini, maging kalugud-lugud tamu, maging hot tamu pin, arapan da reng kaparatang tau, lalung-lalu na ning Apung Ginu. Hot, nanu ing first letter? H. H stands for, makatapil ya mebanggit king ebanghelyu ngeni, humility. O king Kapampangan, kapakumbaban. Humility. Humility pu comes from the Latin word humus, buring sabian, gabun. Ne pu, ibig sabihin, mababa. Ne pu, minsan pu kabang tutua tamu, yan ing metung a ugaling akakalingwan tamu. Ing kababan. Kapakumbaban. Kasi maralas, uli pin kabang tutua tamu, mikakaupaya tamu, ayayabut tala retang agyu tamu, ne pu, maging somebody tamu, minsan ita pu ing makakalingwan kekatamu, itang kapakumbaban. Mas gagana minsan kekatamu ing ketasan, kamua, ne pu, pamaging kapmu king sarili tamu, o itang ausan dang pride. Keng pung dalan, maralas ining maging dailan na ning, ne pu, e pamikaintindi da ring drivers. Uling potang ating, ne pu, ating mibangga, agad nanu ing paganan da? Pride. Ketasan. Kaya imbis na masolusyonan, minsan maging grabe pa. Totoo, ali? Totoo. Dakal kareng familia, masisira la, pauli na niti. Uling ketasan ing gagana, minsan e la mu mipanusigan, minsan e la mu mipagbigyan, minsan e la mu tinud ketang buri ra. O ita, paganan da na ita, itang mitmu la king sarili da. Kaya kaluguran kung kapatad kang Kristo, ing Ginu ngeni paganakan na kekatamu, ing metung a ugaling anak. Nanu ya pu ing metung a ugaling anak a ini? Kapakumbaban. E wari pu reng anak, metung a simbulu na ning kapakumbaban. Totoo, ali? Totoo. Ne pu, bisa ka tali nung atin kang metung a pialimbawanan ning tune kababan, ya pin reng anak. Sana ikatamu pu, makanita mu rin. Uling tandanan tamu pu, ang Diyos ay nananahan sa pusong may kababaan. Maniwala ko pu kanita, yes or no? Yes. Ing Dios pu, metung yang pilimbawanan king kababan. Ne pu, nung nukarin Dios ya yan, meging yang tau kalupa tamu, beba ne ing sarili na para kekatamu. Ing Virgen Maria, nung atin yang metung mu naman ugali, ing indu tamu na migpatas kaya karin king banua, ya pin itang kababan a pamilubluban. Nung tutusin ketang panaun na, na yang mepiling maging indu na ning Dios, pwede yang maging mayabang, pagmaragul na ita. Pero nanung makapagbilib king Birhen Maria, meging yang mapakumbaba, sumangid na nita. Kaya kaluguran kung kapatad kang Kristo, balu taya ini, pero neng minsan e taya panugalian iti. Kaya ngeni pung aldong iti, nung buri tamung miras karin king banua, nung buri tamu manuknangan ya kekatamu parating Dios, nanu ing metung a ugaling e tamu kakalingwan? Humility, o king Kapampangan, kapakumbaban. Nanu ya pu kasing hashtag tamu? Be hot. Nanu yang H? Humility. Ugaling Dios ing kababan. Amen? Amen. Kadua, nanu ya pu ing palage yung letter O? Very good. Obedience, ne pu. Kabang tutua tamu, ining metung a ugali na minsan akakalingwan tamu. Kasi, bakit? Among, balu mi no pu reng rights mi, atin na ke pung pagpilinan, atin na ke pung upaya. Kasi kaya pin pu, ing pamamintu king kaburian na ning Dios minsan, e ta na gagawa. Maralas pu, keni tamu naman papalian ting metung a tau. Itang ne pu, pamamintu king kaburian na ning Apung Ginu. Pota pung manalangin tamu, metung a masanting a panalangin, kayari ta lang sinabi reti. Sana ating, ne pu, ating pamurin kekatamu itang ugaling agyang buri ta la reni. Tandanan tamu atin yang mas masanting ing planu ning Apung Ginu. Kaya sana mas pamintuan tamu ing kaburian na ning Apung Ginu king bie tamu. Ing metung pung pari, anyang bayu ku pu ma-ordain, e ke pu akalingwan nganang penabilin kanaku. Tandanan mu, Among Bap, uling king pung seminaryo, aus da kanaku Bap. Bapa, bakit? Matua ku pu kanu sapuk ngara, ne pu. Pero ali, kidding aside, nanu pung sabi na nitang pari? Among Bap, agyang pari na ka, metung a bage ing e mu kakalingwan, itang agyang atin kang buri, mas tukyan mu pa murin ing kaburian na ning Apung Ginu, at kapilan man e ka magkamali. Ikatamu pu neng minsan, mas buri tayang ipilit itang buri tamu kesa king buri na ning Apung Ginu. Ikatamu pung tau, pwede tamung magkamali. Pero ing Apung Ginu, kapilan man, ali. Kaya sana potang pamikatagun na, ne pu, atin tang buri at e la mipapanusigan, maging mapamintu tamu pa murin king kaburian na ning Apung Ginu. Dakal pung bage king bie tamu minsan taliwas. Dakal pung bage minsan aliwa ing buri tamu ketang buri ning Apung Ginu. Sana potang makanita, mas gumana kekatamu, ne pu, ing kapamintuan, maging obedient tamu king kaburian na ning Apung Ginu. And again, ikatamu, pwede tamung magkamali, pero ing Apung Ginu, kapilan man ali. Lawen ye pu ing Virgen Maria. Nung atin ya namang metung a ugali ing Virgen, ya pin ing mapamintu ya. Imagine ye pu ing sitwasyun na, anyang pintalan ne ning Anghel Gabriel. Ne pu, dalaga ya, ala ya pang balu keti nanu. Ne pu, pero king katataulian, nanu ing sabi na? Malyari sa kanaku, anting king gas mung amanu. Memintu ya pa murin king kaburian na ning Dios. Migkamali ya? Ali ya. Uling anggang ini, parangalan taya anting Indu na ning kekatamung Dios. Kaya nanu ya pu ing letter O? Obedience. Maging mapamintu parati. Nanu na la reni? H stands for humility. E taya kakalingwan ita. O, obedience. And then last, nanu ing letter? T. Ban kanita maging hot tamu, ali mu king arapan da ring kaparatang tau, nune lalung-lalu na king Apung Ginu. Nanu ya pu ing T, palage yu? Mayap a yabak pu. Nanu ya? Trust. O king Kapampangan, tiwala. Minsan pu, dakal tamu bage, ne pu, e tamu kontrol king kekatamung pamibie-bie. Tutu, ali? Tutu, ne pu. Just recently, atin pu metung a familia, kewala lang kaluguran king bie linapit kini king parokya. Talagang panamdaman da pu ita, itang pangawala na, uling biglaan ampong nanu. Ne pu, balamu kanu milalako la tiwala king Apung Ginu. Sabi ku pu karela, minsan e taya aintindian ing Apung Ginu, pero potang pigtiwalan taya, akit tamu, datang ing aldo, atin yang buring ipalto masanting at mayap kekatamu. Maniwala ko pu kanita, yes or no? Yes. Ing metung a anak, metung a masanting a ugali na, ya pin ing kapagtiwalan. Ne pu, minsan e man siguradu king nanu man malilyari king bie na, pero pagtiwalan no ring pengari na. Anya pung anak ku, tutu, metung pu kareng pitatakutan ku, ya pin ing duldul. Ne pu, potang manuldul nang makanyan, ne pu, sasalikut na ku, ne pu, magkulubut na ku. Pero potang balu kung damdaman na nang maku, e kami gaganaka, atsu kami mu keni, ngana, agyang pa kananu pu mipanatag na ku, matudtud na ku pung manyaman kanita. Kutang milako ing duldul, ali. Ne pu, milako ing masikan a uran, kidlat, ali. Pero uling pigtiwalan ke pu ima ku, ne pu, kaya milalako itang takut ku. Makanyan mu naman pu kekatamu. Ing Virgen Maria, ne pu, nung atin ya namang metung a ugali, ya pin ing kapagtiwala na king Dios. Remember, mas makatakut ing sitwasyun na kanita. Kanita, ne pu, pagdalaga ka, mebuktut ka, balu mu ing malyari keka. Pag ala yang tatang, pwede da kang pamaronggan batu anggang mate ka. Pero agyang dakal man kapikakunwan, mekad takut king pusu na ning Virgen Maria. Pengadi no reta, ne pu, at migtiwala ya king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, e ka tune sasalpantaya king Apung Ginu nung ala kang kapagtiwalan malalam keya. Maniwala ko pu kanita, yes or no? Yes. Sana potang panaun na masakit at masakit na kekayu ing bage-bage, potang e yu na aintindian ing malilyari king bie yu, magtiwala ko king Apung Ginu. Uling itang tiwala nga ita, datang ing aldo, yang magdalang kanawan, masanting a kabilian king kekayung pamibie-bie. Amen? Amen. Kaya nanu ya pu ing hashtag tamu? Be hot. Ayan. Kumpleto ta na la pu. H stands for humility. O stands for obedience. And T stands for trust. Reni ring atlung bage, o atlung ugaling anak, na sana e tamu kakalingwan. Ugaling atin ya naman ing Virgen Maria, na sana panugalian tamu. Panualan ku pu potang reti, dadala ta la karing pusu at pamibie-bie tamu. E malaut, ne pu, ing Apung Ginu, manuknangan ya kekatamu. At king katataulian, kalupa na ning sinabi na king Ebanghelyo, ne pu, miras tamu karin king banua. Amen? Amen. Kaya bilang pamupus pu, malyari da kong lakwanan metung a assignment. Yes or no? Sigurado ko pu. Yes or no? Yes. Ne pu. Mas buri ke pu lawan itang keng assignment tamu, itang letter H. Nanu ya pu kasi? Humility. O, ngeni pung patingapun, nanu ya pu ing assignment tamu? Bawal pa ing makipate. Okay ya pu. Bawal pa ing makipag-argue, bawal pa ing makipagtas boses. Okay ya pu. Ita ing assignment tamu, kilub na ning patingapun. Potang alas 5, o 5:01, pwede na pu, ne? Patingapun mu. Pero nung asadsad taya, mas masanting ya pu ita. Nanu ing HOT? Humility, obedience, and trust. Potang atin tang makanyan, atyu ing Apung Ginu kekatamu. Amen? O, palakpakan taya pu ing Ginu na mayap at malugud parati kekatamu. Talakad tamu pu ngeni. O lubus mayupayang Dios, beba mu ing kekang sarili ban pagkatiwala ring kekang pamiisip karing amanu ning tau. Ngami ngan manalangin keka, Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Ulitan taya pu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Para karing ministro ning Santa Iglesia, pibulayan da sa aldo-aldo ing amanu ning Dios, barang apayabut at apalino iti karing talasalpantayang mipagkatiwalan karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Para karing talalikas ning Biblia at ding mangabiasa kaniti, kapilan man sana e ra pagtaksilan ing amanu ning Dios, nune dinan da katang tapat a pamangalikas at pangapalino a mipakit kekatamu nung makananu tang mibie-bie agpang king amanu ning Dios. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Para karing mangalating deti, mitmung pakamal no sanang ingatan ning Santa Iglesia king paralan a e mabating ing karelang makataung dignidad. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Para kekatang ngan, manakit ta sanang dedikasyun para king aldo-aldo tang pamibie-bie king alang patanat a pamibule king amanu ning Dios karing kasulatan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. O Ibpa ming atsu banua, birian mung maging metung ya kekami ing Anak mu, kapamilatan ning pamikatawan nang tau. Kumat mu la sa ring pusu mi king lugud keya, potang akatagpu mi ya karing kasulatan at antimurin king Eukaristia. Ya a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, beit ne ning Virgen Maria ing kabubugtungan mung anak, tegulaling ne ing keyang katapatan king metung a makapagbulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain a sakripisyung mikabus keka sana karing sabla ming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang parangalan mi ya ing nuan a Virgen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babai ing mal a Birhen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Virgen Maria meging tune neng indu ning kekang anak, a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagmaralumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe i San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe reng apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, king mitmung lugud at kapanaligan king Ibpa, manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ing kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu matula talang ampanganan kapayapan ing metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Yo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ya ing sakramentong ibat banua, aduan mi ing kekang pakalulu. Parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria. Atukyan mi la sana ring keyang bakas at masolung miyagum king misteryu ning kekeng kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, lulugud at makiapus king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Salamat king Dios. Magrasyang morning pung pasibayu kekatamu ngan. Magrasyang morning mu naman po.